أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فاغفر لي فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما Rabbi zidna ilman warzuqna fahma. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita lanjutkan pengajian kita tentang sifat-sifat atau ciri-ciri orang munafik yang disebutkan dalam Al-Quran. Setelah sekian lama kita membicarakan tentang golongan ini, maka pada hari ini saya akan mengambil tajuk em, orang munafik. Tujuan kita belajar adalah ingin mengecek apakah sifat-sifat itu ada sedikit dalam diri kita. Nauzubillah min zalik. Itu tujuan mempelajari sifat-sifat tersebut untuk kita buat self correction, bukan kita mengesan, oh si A ada sifat itu, B ada sifat itu. Tak. Kita sebenarnya sedang menunjuk kepada kita semua berlindung daripada nifaq, sifat-sifat tersebut. Jangan-jangan sifat itu tak disengaja, tak disedari, kita sedang bersama sifat tersebut. Wal'iyadzubillah. Baik, hari ini saya ingin mengambil ayat, sebenarnya sudah ini 141 nih. Ayat yang menyatakan bahwa, oke, ibu-ibu, kuntum khaira ummah. Oke. Surah Ali Imran ayat 110. Oke, saya mulai dari situ dulu. Ali Imran 110. Oke. Oke, siapa nak baca? Kuntum khaira ummah ya? Saya baca Ustazah. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Minhumul mu'minuna wa aktsaruhumul fasiqun. Oke. Alisa, tolong potong-potongkan ayat itu dan artikan. 1. Kuntum khaira ummah. Ustazah cakap, Ustazah potongkan. Alisa terjemahkan. Boleh? Ya, boleh. Oke. Standby semua ibu-ibu. Standby semua. Oke. Mulai ya.
Ya, oke. kuntum khaira ummah. Kamu adalah sebaik-baik umat. Oke, siapa kamu di situ? Hmm, Orang Umat, Islam lah. ya umat Muhammad. Nah, Nabi Muhammad punya umat nih dikategorikan sebagai khaira ummah. Oke. Kenapa kita dikategorikan sebaik-baik umat? Nah, kita sendiri kena carilah. Pertama, kita adalah umat akhir zaman. Rasul kita adalah pemimpin segala umat. Ada banyak kategori kita dijadikan sebagai khaira ummah dan ibu-ibu ingat baik-baik dan eh Al-Quran bersama kita. Bila Quran bersama kita, maka kita dikategorikan sebagai khaira ummah. Tambah-tambah kita hidup di zaman yang ya Allah Karim. Macam mana akhir zaman tuh? Wuih, fitnahnya luar biasa. Tapi kalau kita masih mempertahankan keimanan kita, berjuang, berjihad mati-matian dengan fitnah akhir zaman, maka boleh tak kita menjaga amanah khaira ummah itu? Sendiri boleh merasa anugerah daripada khaira ummah nih. Adalah kamu itu khaira ummah. Allah maksudnya gini ya. Kita nih umat Nabi Muhammad, segala dosa setiap umat Nabi ada sama umat kita. Umat Nabi Muhammad. Tapi Allah mengiktiraf umat Muhammad itu umat terbaik. Padahal seluruh dosa umat-umat dulu ada di kita. So dari sudut mana agak-agaknya Allah melabelkan kebaikan itu pada umat Nabi Muhammad. Please tafakur pada ayat ini supaya kita tahu sebelum kita berjuang Allah dah puji kita. Bukan sebab perjuangan kita. Nah, ada tak ibu-ibu telah melaksanakan ibu-ibu telah memberikan gelaran pada seseorang yang belum berjuang. Kan? Contoh, anak kita masih tadika. Kita kata, engkau ni sebaik-baik dokter. Sedangkan dia masih tadika. Hanya kita tanya dia lah. Contoh, anak mama ni nak jadi apa besok kalau besar? Nak jadi cikgu. Apa tu kata? Engkau adalah cikgu terbaik. Sedangkan dia masih tadika. Coba, ya kan? Pasti kita mengiringi dengan apa? Insya Allah. Atau biidnillah. Nah, Quran ini turun sebelum begitu banyaknya umat Nabi Muhammad di akhir zaman ini berlaku. Kepribadian mereka, moral mereka. Tapi siapa yang Allah kategorikan kuntum khaira ummah itu adalah kamu. Nabi kamu itu. Coba saya sungguh-sungguh merenung ayat ini, Ibu ya. Dari mana ya? Dari mana? Dari sudut mana? Dari aspek mana? Kita itu menjadi umat terbaik itu dari mana ya? Dari sebab apa? Ya kalau sahabat itu, iyalah tuh. Tapi kan para sahabat yang ikut Rasulullah ini kan kufur sebelumnya. Musyrik sebelumnya. Macam Sayyidina Umar. Musyrik dulu kan? Setelah masuk Islam, khaira ummah. Yang kita-kita ini macam mana? Perjuangan mereka sudah nampak. Tapi Ustazah, masuk tak kita dalam khaira ummah itu? Takkanlah kita tak nak masukkan diri kita kat situ pula. Habis itu kita kalau bukan khaira ummah, apa kita? Coba. Kita tak masuk di grup itu, kita jadi apa? Nah, adalah kamu khaira ummah. Jadi saya tuh cukup merenung tentang amanah yang Allah kata, kamu sebaik-baik umat. Adalah kamu itu kuciptakan sebaik-baik umat. Maksudnya you are the best. Kak Maheran, apa kabar? Sehat, Kak? Alhamdulillah Ustazah, tambah sihat. Jadi, ya. Jadi kita ini Allah bagi label khaira ummah. Setiap kita tahu.
adalah kamu. Anda berani berkata kepada orang yang baru Anda jumpa, Anda adalah my best friend. Tak tahu perangainya. Betul tak? Saya tak berani melabel satu orang yang baru kita kenal dengan best friend. Sedangkan kita tak kenal lagi dia. Mungkin baru 5 minit jumpa. Tapi Allah telah melabelkan dia dia sebagai umat Nabi Muhammad, dia adalah umat terbaik. Tapi kita tak berani. Betul tak Kak Mairan? Ha? You jumpa satu kawan baru, sebelum you kata dia best friend, Allah dah kata khaira ummah dia. Masya Allah. Lepas tu, apa yang mengeluarkan seseorang dari khaira ummah? Yang kasih keluar tu bukan Allah. Dia sendiri, sebab dalam sifat-sifatnya tidak menunjukkan dia khaira ummah. Begitu mudahnya Allah, begitu senangnya Allah memberikan gelaran itu, tapi rupanya lebih mudah kita keluar daripada gelaran atau pujian tersebut. Mudah betul kan? Contoh, ada seorang best student dekat satu sekolah. Oh, dia ada the best student. Dia buat satu je perangai tak senonoh. Hilang best student tu. Seorang best friend. 10 tahun best friend dengan dia. Satu perangai je dia buat tak senonoh. Habis best friend tu. Hilang. Yang 10 tahun tu hilang. Jadi mudah benar mendapat gelaran baik, lebih mudah terkeluar gelaran baik itu. Betul tak Kak Mairan? Betul tak statement yang saya cakap ni? Kalau salah, perbetulkan. 10 tahun Betul dah Ustazah. jumpa kawan. 10 tahun jumpa kawan. Satu je silap dia. Satu perkataan ke, satu pemahaman ke, satu berita yang Anda dapat dari seseorang. Iya ke? Betul ke? You gelisah dengan berita yang tak baik itu. Jadi jaga baik-baik amanah khairat ummah ni. Ini bukan orang yang bagi. Ini Allah yang bagi. Dan kita banyak kufur nikmat pada khairat ummah ni. Gelaran ini kita tak jaga. Tengoklah macam mana perangai umat Nabi Muhammad hari ini. Menyedihkan sekali. Okay. Kejap dulu. Okay, jadi. Ukhrijat linnas. Okay, sambung Liza. Yang dilahirkan bagi manusia. Masya Allah. Ya Allah, beratlah amanah ini. Ukhrijat linnas. Ukhrijat linnas. Dikeluarkan kamu. Dilahirkan kamu. Untuk apa? Dikeluarkan, dilahirkan kamu, dimunculkan kamu, diterbitkan kamu ke muka bumi ini untuk contoh semua manusia. Oke, part ketiga. Ta'muruna bil ma'ruf. Kamu menyuruh kepada kebaikan. Rupanya, selagi kita hidup dengan amar ma'ruf. Inilah lahir kata amar ma'ruf. Ta'muruna bil ma'ruf. Yang kedua, watanhauna 'anil munkar. Dan kamu mencegah daripada yang mungkar. Ya. Highlight dua kalimat ini, yaitu mencegah munkar, kita sebut nahi munkar. So, daripada ta'muruna bil ma'ruf, tulis cantik, watanhauna 'anil munkar, dua ini misi kita. Misi hidup kita, ta'muruna bil ma'ruf, watanhauna 'anil munkar. Dari dua perkataan ini lahirnya kata amar ma'ruf, nahi munkar. Amar ma'ruf yaitu menyuruh yang baik, menggalakkan yang baik, watanhauna 'anil munkar artinya apa? Mencegah daripada yang munkar. Sesuatu yang asing, yang tak ada kena mengena dengan
kebaikan. Munkar itu sesuatu yang tak ada kena-mengena dengan kebaikan. Dosa adalah sesuatu yang asing. Hati yang penuh dengan iman, maka dosa menjadi sesuatu barang yang aneh. Ya kan? Semua kita pasti belum saya ulang. Semua kita pasti sudah tidak asing dengan perkataan amar ma'ruf nahi munkar. Oke. Kemudian kategori haira ummah adalah bila dia wa tu'minuna ya. Billah. Wa tu'minuna billah. Dan kamu Dan beriman kepada Allah. believe in God. Okay, believe in God. So ada 3 kan? Believe in God. Okay. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Saya nak keluarkan perkataan amar ma'ruf nahi munkar dari situ. Okay, kita tutup ayat ni. Walau amana ahlul kitab. Okay, Liza. Walau amana ahlul kitab. Dan sekiranya beriman kepada ahli kitab, iaitu Yahudi dan Nasrani, ha, Lakana khairan lahum. tentulah iman itu lebih baik bagi mereka. Okey, cantiknya ayat ni ya. Kenapa disebut ahlul kitab di situ? Sebab sebelum umat Nabi Muhammad, para ahlul kitab adalah orang-orang yang pertama menerima kedatangan. Ahlul kitab adalah orang-orang pertama yang menerima berita kedatangan siapa? Nabi terakhir. Kan orang-orang ahlul kitab kan diajarkan oleh para nabi mereka kan. Tapi sayangnya minhumul mu'minun Di antara mereka ada orang-orang yang beriman, sayang sekali minhum sebagian saja di antara mereka yang beriman wa aktsaruhumul fasiqun. dan kebanyakan mereka adalah orang-orang yang fasik. Jadi kalau begitu ahlul kitab terbagi berapa? Halo. Ayo. Ahlul kitab terbagi berapa? 2. 2. 2. Sebagian beriman, kebanyakan. Few of them believe in God, mostly of them apa? Daripada yang Fasik. unbelief. Fasik. Oke, kita tidak sedang membicarakan tentang ahlul kitab. So, jangan buat question dulu ya. Ustazah, ahlul kitab itu apa? Please don't ask me about ahlul kitab ya. Stop dulu. Saya nak menerangkan dulu tentang amar ma'ruf nih. Ustazah kata nak ajar tentang orang munafik. Ini bukan orang munafik, Ustazah. Jangan tanya saya dulu sebentar. Oke, sekarang. Ibu-ibu udah tengok kan? Umat akhir zaman, yakni umat Nabi Muhammad tu, amar ma'ruf nahi munkar disandingkan dengan khaira umat sebab mereka ada mission amar ma'ruf nahi munkar. Oke, tulis cantik-cantik situ. Oke. Kejap. Tadi surah apa tadi itu? Ali Imran. Nah? Sekejap, Ibu ya. Buat cantik-cantik nota.
Oke, sudah? Ambil ayat tuh, tulis begini. Ali Imran 110, opposite. Nah, opposite atau apa? Opposite eh. Berlawanan. Hmm. Berlawanan dengan Taubah 67. Taubah 67. Hmm. Ambil itu Ali Imran 110 sandingkan dengan contoh Imran 110 belah kanan. Lepas tu bagi divide itu buku Anda dua, belah kiri pula Taubah 67. Oke, jom. Oke, Kak Maheran, baca. At-Taubah 67. Saya perasan kajian kita Al-Munafikun nih banyak An-Nisa At-Taubah. An-Nisa At-Taubah. Betul tak, Liza? Hah? An-Nisa At-Taubah, ya. Taubah ini banyak betul orang munafik. Apa? أعوذ Muka surat. بالله من الشيطان الرجيم. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض. Baca terus. Nah, terus يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف macam terbalik ويقبضون. kan? Macam terbalik ke tak terbalik tu? Macam terbalik dari Okey, stop situ baca maksud. Ini terbalik, melarang. Akak baca dari ayat Al-Munafiqun wal Munafiqat itu tolong translate. Orang-orang yang munafik, lelaki dan perempuan, satu dengan lain adalah sama. Mereka menyuruh melakukan perkara yang mungkar dan mencegah melakukan perkara yang makruf. Terbalik kan? Terbalik. Kan? Ya. Terbalik. Kalau tadi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Tapi orang munafik terbalik. Ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Kalau kita tak tadabur sampai kiamat kita tak perasan benda ni. Nanti kita bertilawah, bertadarus di situ macam itu juga. Ya'muruna bil munkar. Padahal mulut kita itu macam berat nak cakap ya'muruna bil munkar. Selalu ya'muruna bil ma'ruf. Ya karena orang munafik itu terbalik. Sebab itu saya minta ibu-ibu menyandingkan belah kanan Ali Imran 110 atau 67 itu belah kiri. Barulah masuk tajuk. Apa tajuk hari ini? Putarkan balik. Pusing balik. Orang munafik, mereka nahi ma'ruf. Nahi ma'ruf. Lepas tu wa amar munkar. Jadi aneh pula. Iyalah sebab Quran yang punya konsep begitu. Bukan ustazah yang putarkan. Memang Al-Quran yang pusingkan benda tu. Jadi takkan kita dah berada pada posisi umat yang terbaik. Tapi kalau kita terbalikkan amar ma'ruf nahi munkar, kita tak jadi khaira ummah. Kita jadi al-munafiqun wal munafiqat. Khalas, selesai. Itu tajuk hari ini. Itulah kajian. Bukan ceramah. Kalau saya ceramah, ibu-ibu dengar kanan, keluar kiri. Tapi kalau saya minta tolong tulis, bandingkan. Tengok pelan-pelan. Sebab kalau tadarus, tilawah pasti laju-laju. Nak kena kejar khatam, ustazah. Kejar khatam. Tapi sekarang kita tak ada kejar khatam ya. Kita kejar paham. Jadi Quran tu masuk di mulut, jatuhnya di hati, keluarnya di amal. Gitu kata ulama. Masuk dalam mulut, simpan di akal,
jatuh ke dalam hati, keluar balik melalui amal. Nah, itu mempertahankan gelaran khairah umat sampai mati. Kerja kita amar ma'ruf nahi munkar, amar ma'ruf nahi munkar. Nah, ada pihak lain yang dia itu mengaku bersyahadat, tapi dia bukan amar ma'ruf. Dia amar munkar. Ya'muruna bil munkar. Saya kalau nak baca ini macam berat. Ya memanglah. Sebab apa? Biasa ya'muruna bil ma'ruf. Tapi bila Allah pusingkan, kita pun jadi macam, terbalik pula. Terbalik. Ya, kalau orang munafik itu kan sentiasa kacau. Kita pun nak sebut ya'muruna bil munkar tu macam berat. Sebab biasa kita sebut ya'muruna bil ma'ruf. Ibu-ibu, Ustazah, rasa berat tak cakap ya'muruna bil munkar tu? Macam ya, macam macam ada tersangkut sikit. Walaupun kita laju baca, kan kita biasakan baca ini laju ya'muruna bil ma'ruf. Bila ya'muruna bil munkar tu macam ada sedikit dalam beberapa second tu macam berat sikit ya Kak Mairan. Ustazah, ayat ni juga dulu Ustazah ada pernah terangkan juga lain daripada ayat yang 71 ni. Betul Ustazah? 71 itu apa? Iaitu dan orang-orang yang beriman lelaki dan perempuan sebahagian mereka menjadi penolong bagi sebahagian yang lain. Mereka menyuruh melakukan perkara yang makruf dan menegah daripada perkara yang mungkar. Itu At-Taubah juga kan? Al-Tabah juga. Dia punya kelanjutan kan? Nanti dia terangkan di situ. Ya, dulu Ustazah ada terangkan juga dia bercanggah dengan ayat yang sebelum ni itu yang Al-Imran 110. Ya, iya. Sorry, maaf. Bercanggah dengan ayat ni, ayat yang sekarang ni kita baca ni yang 67 Al-Taubah. Ya, mungkin saya menerangkan tentang tajuk lain, tapi hari ini saya khususkan tajuk itu bahwasanya orang munafik mereka menyuruh yang munkar, melarang yang ma'ruf. Mananya tajuk ini spesifik pada diterbalikkannya amar ma'ruf nahi munkar. Mungkin waktu itu Kak Mairan, memanglah Ya. ayat itu boleh berbagai tajuk, tapi mungkin saya punya tajuk waktu itu khairah ummah saja. Adalah tapi spesifikasi hari ini, kalau ditanya hari ini kamu belajar apa? Tadabur surah apa? Tajuk apa? Orang munafik selalu menyuruh yang munkar, melarang yang makruf. Kalau orang beriman terbalik. Macam tu. Mungkin dari dulu tu saya tidak spesifikasi situ, tapi salah satu sifat orang munafik itu begitu. Berlawanan daripada amar ma'ruf nahi munkar. Ayat berapa tadi Kak Mairan cakap? Ayat 70? Ayat 71. 71. 71, maka ditegaskan kembali. 71 itu samalah dengan 110. Betul tak? Ya, Ali betul. Imran. Ya, betul. Okay. So kita ambil dulu 67 ya. Nak melihat tentang keterbalikan. Yang lain faham ke? Hai Ibu. Senyap je Ibu tu. InsyaAllah faham Ustazah. Alhamdulillah Kak Nora. Apa kabar Kak Nora? Sehat Kak Nora? Hajjam Alhamdulillah. mabrurah insyaAllah. Amin, Dan amin. maskura sa'yan maskura tijaratan lan tabur. Amin, amin. Jadi nampak tak di sini? Apa you rasa ayat ni? Membuka mata, membuka minda, membuka hati, membuka kesadaran. Apa rasa-rasa ibu-ibu bila jumpa dua ayat ni cepat sikit, bagilah respon. Nak jadi khairah ummah tu kena buat semua ni Ustazah. Kalau tak buat,
Tak Jangan dapatlah sampai janji terbalik. Khairul Ummah tu. Tahara Umar Se- tu sudah dapat dah. Sudah dapat. Tinggal sebab kena berdakwah. mempertahankan. Ya, tinggal mempertahankan dan jangan menterbalikkan. Sebab bila terbalik itu, habis kita. Gelaran tu boleh dicabut semata-mata. Alah, macam di Malaysia ni, orang dapat gelaran datuk. Dia buat hal, boleh cabut tak datuk tu? Dah dicabut dah gelaran tu, Ustazah. Tak ada datuk lagi dah. Kadang yang cabut bukan yang memberi, yang mendengar yang cabut. Tak kira datuk ke, ustaz ke, ustazah ke, tauliah ke, dah ditarik dah tauliah tu. Ya kan? Jadi gelaran tu senang je. Ini yang memberi ni Allah ni. Allah yang memberi khairat ummah ni. Sekarang saya nak ibu-ibu fokus, tolong bagi saya satu komen atau bukan komen lah, apa macam komen ya, apa? Bagilah, kongsilah pendapat ibu-ibu tentang keterbalikan ayat ni. Mungkin selama ini kita tak perasan kan? Dan mungkin kita dah buat pun. Dah lah satu kita tak perasan, dah buat pun rupanya Ustazah. Menyuruh yang mungkar, melarang yang baik. Coba bagi komen. Jangan pula kita jumpa ayat yang begini dahsyat, kita pula minda kita tak terperanjat. Hati kita tak terusik. Tenang saja. Jangan jadi macam robot. Saya masa jumpa ayat ini waktu saya belajar, saya betul-betul terkedu. Benda ni senang jadi bu. AB menjadi BA. Terkejut. Rupanya pelakunya berbeda seperti langit dan bumi. Satu mukmin AB, satu munafik BA. Ibarat macam itulah. Dia terbalikkan. Dan kemungkinan itu ada pada kita tu. Je. Cepatlah bagi komen. Bagi ulasan ke, bagi opinion ke, bagi apa ke. Bagi Kak Ustazah. Macam mana kita nak kesan di ayat ni ada kat diri kita. Yang kita ni menyuruh orang buat benda yang mungkar. Ya, kita tak. Macam mana kita, artinya gini Kak Amairan. Since you dapat sentence ini, kita sendirilah, ada tak sama aku ni? Tengoklah di keluarga aku ke, di diriku ke. Kadang tak sedar Ustazah. Tak sedar. Itulah tak sedar. Hari ini ayat ni menyedarkan kita. Ayat ni menyedarkan kita. So kita be careful. Ihdar. Berhati-hati. Bibi yang lain gimana? Apa you punya respon terhadap ayat ini? Oke, jangan malu-malu. Boleh cakap. Setelah belajar rasanya banyaklah jebakan hasutan setan untuk mencabut gelaran tersebut, Ustazah. Ya betul. Betul kaedah. Betul Ustazah tak perasan selama ini. Betul lah. Coba ibu-ibu yang lain mau cakap lagi tak? Saya lama merenung ayat ni. Ya'muruna bil ma'ruf. Astagfirullah. Mungkin ke anak kita. Ya. Coba bagi yang realistik sikit. Tak apa. Nanti lama-lama dia bertobat lah. Jadi menyuruh orang lain tak apa. Nanti dia tobat lah. Si anak itu mungkin dalam keadaan yang gagal dalam segi pakaian syar'i misalnya ya. Tak apa. Pandailah dia. Jadi kita boleh aman-aman saja dengan kemungkaran tu. Ya. Ada pula orang nak buat makruf, dia kata, tak apalah, soleh sangat pun tak boleh juga. Soleh sangat tak boleh juga. Ustazah, contohnya satulah kita melihat anak-anak muda sekarang berpakaian macam orang panggil apa, sarung nangka je tu. Tapi kita jumpa, cantik lah kita. Itu antara benda-benda mungkar yang kita memuji Ustazah. Termasuk tak? Sarung nangka tu macam mana? Maksudnya pakaian sekarang ni kan kalau kita pergi wedding jumpa budak-budak muda berpakaian
yang Ketat-ketat. seperti ketat-ketat segala bentuk badan nampak, dan bila kita cantiklah anak Bu Anti ni. Macam tu. Iyalah. Pandai Ah. lah kan orang bertanya tu. Sarung nangka tak menampakkan nangka lah. Nangka lagi tutup aurat. Supaya orang tak curi. Kalau dia besar ke kecil ke nangka tu dikasih bernapas sikit lah badan dia. Itulah dia. Aduh Ustazah tu masuk tak tu. Anak itu dah lah berpakaian. Macam tu kita cantik dia ya. Badan dia comel. Tak tahulah Ustazah nak cakap Orang sudah menampakkan aurat macam memanglah cantik. Kita tak nafikan dia cantik. Cantik dari segi mata kita. Dari segi mata akhirat benda tu jadi kurata ain sakit mata. Akhirat memandangnya sakit mata. Kita memandangnya cantik di mata. Tapi berat di hati tu. Ish, betul ke cara tu? Jadi pandai-pandai kita lah menilai ni macam mana. Kita tak nak salah-salahkan orang. Istighfar je lah. Astagfirullah. Saya tak mau cakap. Iyalah. Kita bersetuju dengan keterbukaan auratnya. Kita puji pula tu. Astagfirullah. Ustazah tak nak menyalah-nyalahkan orang. Baik masing-masing rasa bersalah sudah. Once kita tengok ayat ni, itulah saya kata, munculkan je lah kesadaran di hati kita tu. Jadi terima kasih pertanyaan Kak Nora ni. Betul-betul membuka minda Ustazah. Ustazah tak terfikir benda tu Kak Nora. Jadi kalau kita tengok orang tu pakaian macam tu, kita kata cantik ya. Cantik. Apanya yang cantik? Ialah tubuh ciptaan Allah. Betul-betul sempurna kan? Wajah cantik, lenggok lekuk tubuhnya cantik. Yang tak cantik tu apa? Dia mempertontonkan. Yang itu yang tak cantiknya. Jadi kita memuji dia, tambah seronoklah dia nak tunjuk aurat dia. Makasih Kak Nora. Itu yang saya minta ibu-ibu bercakap. Mungkin ada dalam pikiran ibu-ibu itu yang tak ada dalam pikiran saya. Cobalah condemn benda tu. Kan dah muncul ilham cantik tu Kak Nora. Jadi risau pula nak puji orang ustazah. Ya, iyalah. Assalamualaikum Ustazah. Tapi takkanlah saya nak cakap Waalaikumsalam. Cantiklah awak punya badan. Tapi kalau awak tutup lagi cantik. Takkan nak cakap macam tu pula. Tak puji. Macam tak anu pula Puji macam rasa berdosa pula. Astagfirullah. Jadi itulah memegang agama di akhir zaman ni macam menggenggam bara api. Di luar tak boleh dipegang tembakau. Itulah zaman fitnah tu. Ya. Kakak yang bersalam tadi silakan Kak. Saya mempunyai masalah yang sama. Macam mana nak menasihati sebab saya mengajar dan kalau saya nak belajar tu mendekati agama tu dari segi kalau dia ada buat kesalahan dalam apa-apa saja dalam subjek yang saya ajar tu, saya kata okey kena baca Yasin. Lepas tu bila dia tengok result dia tengok lepas tu dia cakap dari antara kawan-kawan dia, tengok budak-budak Cina semua dapat A sebab dia orang tak payah baca Yasin. Kita habis masa dekat baca Yasin je tu sebab tak dapat A. Saya rasa macam mana nak talbiah dia tu macam sangat menakutkan zaman-zaman sekarang kalau pelajar menyalahkan agama. Allahuakbar. Kita baca Yasin tak berjaya pun. Betul kan? Orang Cina itu tak kenal pun Yasin tu apa. Tak juga. Faham saya maksudnya. Cara dia menyalahkan agama tu saya sangat risau. Ini homework kita Ibu. Tengok tu. Mulai bermunculan. Ini kan perkara munkar nih Ibu. Sama dengan saya kata. Orang terkaya di Malaysia, dia dah solat duha ke baca waqiah. Dia tak baca pun surah waqiah, solat duha pun dia tak tahu. Yang kita dah 10 tahun, 20 tahun baca waqiah dengan apa? Dengan wadduha dengan solat duha masih macam tu juga. Itu macam mana nak jelaskan tu Ibu. Dan anak-anak hari ini pasti dia nak tengok yang cepat, yang instan, yang real. Ni kita solat hajat lah. Ada SPM, ada ujian negara, ada peperiksaan negara.
Mari solat ini. Orang Cina tak ada pun buat macam tu. Pergi di kuil, pergi di itu vihara ke, tokong ke, pergi sembahyang hajat untuk SPM. Tak ada pun. Orang Islam je buat benda tu. Betul tu cikgu. Coba macam mana kita nak buat tu? Ini homework kita nak jawab ibu-ibu. Ya kan? Macam mana kita nak consult anak-anak ni? Jadi tak payahlah semayang, tak payahlah duha, tak payahlah yasin. Diorang pun tak buat, okey apa? Okey. Kalau saya kan, saya nak melihat dari segi apa ya? Saya nak tanya. Budak-budak kakak yang bertanya ni, siapa nama kak yang bertanya kak? Nurul Heja. Kak Nora. Nur. Cikgu Ya, saya. Okey, cikgu. Coba jawab soalan saya. Si E berusaha dan berdoa. Berusaha dan berdoa. B berdoa saja. C berusaha saja. Sekarang. Dia berdoa dan berusaha. B berdoa sahaja, tak ada usaha. C berusaha saja. Okey, mana yang berjaya ni cikgu? Yang A. Kan? Dia berusaha, dia dapat di dunia, dan bila dia berdoa, keberkatan ilmu itu sehingga ke akhirat. Okey, tak apa. You jangan masukkan dulu konsep akhirat di sini. Jangan masukkan dulu konsep akhirat ya. Jangan dulu, sebab kita bercakap dengan anak-anak ni lah kan. Anak-anak betul. ini. Okey. Tapi saya nak tanya, A, B, C mana yang berjaya? A. Sebab dia berdoa dan berusaha, okey? Betul. Okey, B berdoa saja tanpa usaha. Berdoa saja tanpa usaha. Dia tak nampak hasil lah, tak nampak. Tak nampak? Dia berdoa. Berdoa ini kira dia berhubungan dengan Allah lah kan? Betul. Betul. Tapi dia tak ada usaha. Betul. Okey. Nampak hasil. C, dia tidak berdoa, tapi dia berusaha. Nampak hasil. Nampak hasil. Aha. So sekarang kita tutup grup A. Sebab ini kita punya idealnya begitu. Berusaha, berdoa, insyaAllah Allah tolong. Sekarang tinggallah B dan C. Okey. B berdoa, C berusaha. B berdoa, tak ada usaha, tak belajar. Dia berdoa aja. Okey. C, dia tak berdoa, tapi dia berusaha. Di antara B dan C, mana yang akan nampak kejayaan? Mana yang nampak lebih akan the possibility untuk berjaya ni yang mana? Yang berdoa saja ke yang berusaha? Yang berusaha. Yang berusaha. Yang berusaha kan? Ya, betul. Okey. Kenapa si ini hatta dia tak berdoa, dia berjaya. Kenapa yang berdoa ini malah tak berjaya? Sebab dia tak usaha. Ada yang boleh jawab tak? Coba. Possibility yang Cina-Cina tadi tu, yang cikgu cakap tadi tu, itu adalah statement budak-budak tadi tu. Diorang pun tak yasin. Diorang pun tak pun. Tapi diorang kenapa berjaya? Kita yang yasinan tu malah tak berjaya. Macam kes yang Ustaz bagi contoh ni lah. Jawapan sementara ialah C tadi yang tak berdoa tu,
berdoa tadi tuh, yang tak berdoa, yang berusaha saja, yang pergi belajar, yang tuition, yang study club, yang buat homework, yang discussion. Usaha dia tadi itu adalah bentuk syukur. Dalam Quran berkata, apa? Apa itu yang ayat yang Ibrahim 7 tuh? La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu menggunakan potensimu, kami tambah. Jadi orang yang bekerja, berusaha, kalau dia melupakan doa, tidak pada Tuhannya, atau dia ada Tuhan lah, tapi Tuhan dia lah kan. Orang yang berusaha ini, Bibu, Allah memperkenalkan dirinya Allah itu melalui usahanya. Sehingga besok nanti, dia akan diberikan satu ilham. Di balik usaha saya ini ada sesuatu yang menolong saya. Dia akan lebih mudah ditarik oleh Allah untuk memperkenalkan ada something yang powerful untuk kejayaannya, bukan dia. Contoh, dia dah berusaha kan, tuition apa semua, dia macam tak yakin. Pada waktu itu dia menyadari kelemahannya dan dia berharap ada something yang power yang bisa tolong dia. Siapa yang dia akan cari? Takkan cikgu, takkan headmaster, takkan usahanya. Pasti ada sesuatu yang dia cari. Ya mungkin Tuhan, tapi tak tahulah Tuhan satu ke Tuhan banyak. Pokoknya Tuhan dulu. Something yang powerful. Berbeda dengan yang tadi nih, yang B tadi. Doa, tidur. Doa, malas. Di sini, B dalam posisi ini, dia lebih akan menyalahkan Tuhan yang dia antarkan doanya. Aku udah bergantung 100% pada Tuhan, tak makbul juga. Dia lupa, dia tidak bersyukur melalui perbuatan. Ini yang kita kena kasih lurus anak-anak kita berpikir tahu. Jadi, orang yang tidak berdoa tadi, kata tak baca Yasin, dia menggunakan potensi syukur dia, yaitu bergerak. Menggunakan nikmat yang Allah beri pada dia. Kekuatan, akalnya, tubuh badan sehat. Dia akan berjaya. Seperti hari ini, Ibu. Kenapa orang Islam tertinggal? Sebab dia mengandalkan doa saja. Once doa dia tidak dikabulkan atau belum dikabulkan atau ditukar dengan pemberian yang lain, dia akan rasa kecewa dengan Tuhannya. Sedangkan grup B tadi itu, grup C tadi itu, bila dia berjaya, dia percaya kejayaannya itu selain daripada dia punya usaha, ada satu something yang power menolong saya. Jadi bahaya loh posisi kita sebagai orang Islam nih. Ya, yang hanya tahu berdoa tanpa usaha. Kalau cikgu nak perasan di dalam surah Al-Kahfi itu, kan ada 3 grup yang ditolong oleh Nabi Khidir. Ya, ditolong oleh Nabi Khidir itu 3 grup. Grup pertama membocorkan perahu kan. Yang Allah kedepankan di situ adalah orang-orang miskin yang bekerja. Sedangkan Allah tidak sebutkan orang ini beriman atau tidak. Grup pertama yang Nabi Khidir tolong tuh, yang dia kasih lubang perahu tuh, itu perahu itu miliknya siapa? Al-Masakin, orang-orang miskin. Al-Quran tidak menyebutkan orang ini beriman atau tidak. Orang ini orang berusaha ke orang berdoa. Tapi disebutkan mereka orang yang bekerja. Tidak disebutkan akidahnya. Jadi chance untuk mendapat pertolongan Tuhan itu apabila you menggunakan potensi nikmat yang Allah berikan padamu.
Sehingga akan datang satu titik kesadaran, saya ini berjaya, saya ini belajar 2 hari aja, boleh berjaya. Siapa di sebalik ini? Hati yang setiap manusia itu Allah berikan lubun. Lubun itu terkait dengan ketauhidan. Cuma dia tersembunyi. Oke, cikgu boleh ya? Sangat jelas, Ustazah. Terima kasih, Ustazah. Yang kali boleh discuss lebih panjang. Jadi la in syakartum la azidannakum. Ayat itu tidak berbicara tentang iman tau. Jadi at least yang C itu tak akan menyalahkan Tuhan. C itu dia tak akan menyalahkan Tuhan. Tapi B yang berdoa dah jadi macam cikgu punya berita tadi. Nah, buat apa berdoa? Tengok tak berdoa pun boleh berjaya. Ente punya usaha sama tak dengan orang punya usaha? Belum tentu sama. Itulah tugas kekhalifahan. So Allah lebih mudah lebih mudah jalan mengenali Tuhan ketika Anda punya usaha berjaya daripada doa Anda yang masih dipending, didengar, belum dikabulkan oleh Allah. Lagi jauh jarak Anda menempuh itu daripada usaha. Ya, itulah sedikitlah gambarannya. Oke, Ustazah, kita dah. Iya, Ustazah, iya. saya nak tanya Putus-putus lah Kak soalan ini. Mahairan. Adakah si Putus-putus suami ni tadi. Kak Mahairan, putus-putus. ya? Ulang. Putus-putus, tak clear. Uh, putus. Sekarang boleh dengar tak, Ustazah? Ini boleh. Okay. Ada sahabat saya, suami dia kan, dia pakai niqab. Dia pakai niqab. Tapi suami dia bilang dengan dia, adakah ini mungkar? Ya'muru mungkar. Okey, kamu pakailah niqab sekarang di rumah semua boleh. Tapi bila kamu ikut saya ke majlis, saya nak kamu buka niqab kamu. Saya tak mahu, saya malu kamu pakai niqab. Jadi isteri dia kena akur. Ikut cakap suami dia. Itu je. Aduh, ada saja. Yalah, mula-mula kita tahulah hukum bernikab ini kan tidak semua ulama sama, ya kan? Ya. Itu amalan mulia. Ya, dianjurkan pada keadaan tertentu. Ya, tapi kalau macam mana? Saya tak pikir suami tadi itu paham tentang hukum hakam. Saya tak pikir suami itu sebegitu paham ya pada hukum hakam tersebut. Ya, satu lagi menutup wajah ini kan ibu-ibu bukan sesuatu yang menjadi berdosa seperti kita kalau lepas ketika kita membuka aurat. Ya, kekurangan ilmu juga menyebabkan seperti itu. Dan istri juga bolehlah secara bertahap-tahap. Karena dulu dia pun sebenarnya belum menutup juga. Nah, jadi istri boleh menerangkan kenapa dia milih bernikah. Jadi bolehlah dua-dua itu merujuk pada ulama. Kita tak boleh cakap, oh suaminya menyuruh yang mungkar. Sebab menikah ini bukan satu yang dianggap satu yang sunat, ya. Jadi boleh suami meminta istrinya untuk buka, tapi dengan syarat, bang, kalau banyak lelaki ini saya rasa berat. Tapi dia tak boleh bergaduh. Dalam perkara ini tak boleh sampai kita berpecah-pecah ibu-ibu ya. Benda-benda ni kena diambil dengan fiqhu dakwah yang penuh hikmah kebijaksanaan ya. Saya yakin orang-orang yang melarang seperti ini ilmunya mungkin baru 20%. Ya. Jadi kita tak bolehlah terus, oh ini orang munafik nih. Jangan. Tak boleh seperti itu. Kecuali kalau benda-benda itu yang wajib ya. Buka. Saya suka kamu berpakaian moden yang menampakkan lekuk tubuh supaya dikatakan istri saya ini memang slim walaupun anak dah 7. Itu lain. Jadi tidak ada ketaatan pada benda yang maksiat al-khaliq, memaksiati pencipta. Itu tak payah ditaatilah. Kalau pada benda-benda yang sunnah ni, tak apa, takes time.
Ya, dan kita pula bila dah belajar tentang ini, jangan pula kita kata, suaminya suruh yang munkar. Nanti dulu tengok, ya, tengok apa. Jadi kalau istrinya apa namanya bisa menjaga akhlaknya, adabnya, kemudian hukum fikahnya masih kembali pada perbezaan pendapat, ya bolehlah dia taat dulu suaminya pada waktu tersebut. Tapi alasan suaminya itu bukan sebab apa, Kak Mairan? Dia malu Eh, sebab apa? Dia malu sebab wife dia different lah daripada orang lain kan. Ini sebab dia kerja dekat international company. Ya, So ya. di Saya faham, China saya dia faham. orang putih. Jadi bila wife dia datang bernikah, dia rasa macam dia kekurangan Asing. lah daripada orang lain. Dia rasa asing lah. Ya. Asing. Kalau saya kembali kepada hukum nikab itu hukum yang sunnah. Okay. Terima kasih Ustazah. Ya. Ya. Sebab ada khilafnya, khilafnya muktabar, bukan khilaf bersendirian, khilafnya muktabar. Ya. Jadi bolehlah di fiqh dakwahnya itu secara perlahan-lahan. Bahkan ada murid saya bilang begini, Ustazah, saya bekerja di bidang yang macam tadi itulah, international, semua orang ini tak ada. Saya seorang bernikab nih, bukan bernikab, bertutup aurat. Boleh tak saya buka saya punya tudung, saya pakai wig? Saya bingung nak jawab. Saya tetap saya tutup saya punya apa ni, saya punya rambut ni, Ustazah, leher semua saya tutup. Tapi saya berpakai wig. Jadi yang nampak itu bukan apa? Bukan rambut asli saya. Leher macam mana? Leher nampak lah. Leher sudah nampak semua macam mana. Jadi kadang-kadang ibu-ibu ya, kita perlu menghormati syariah ini dan membuang rasa seperti itu karena itu adalah prinsip ketegasan dalam beragama. Mungkin mereka pun tidak menghina kita kan? Kita yang terasa seperti itu. Ini kita pernah bincang dalam izzah ya. Marwah kita sebagai orang Islam. Kalau yang salah itu mereka minta kita ikuti, apakah yang benar harus kita tundukkan pada yang salah? Jadi kita punya izzah kita kena pegang. Apalagi kalau benda itu berkaitan dengan kewajiban. Kalau benda-benda yang sunnah masih ada sedikit lorong-lorong kebolehan, ya, moderate dalam perkara sunnah itu masih dapat ditoleransi, Ibu. Oke. Baik, sekarang kita pindah kepada sana. 67 tadi tuh. Surah At-Taubah tadi. Jadi orang-orang munafik mereka menterbalikkan. Oke, saya baca lagi sekali. Tadi ayat itu dibaca oleh Kak Maheran kan? Jom, Kak Maheran lanjut kasih selesai ayat itu. Mulai balik Al-Munafiquna. Ulang balik 67. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil ma'ruf nabil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum. Apa itu wa yaqbiduna aydiyahum itu apa? Dan mereka menggenggamkan tangan-tangan mereka. Itu tanda bakhil ya? Ya, kedekut. Menggenggam tangan maksudnya bakhil. Ya. Oke, next. Nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Artinya? Artinya saya baca daripada Ya'muru tu ya. Tak, dari awal. Orang munafik Dari lelaki. awal. Orang-orang yang munafik lelaki dan perempuan satu dengan yang lain adalah sama. Mereka menyuruh melakukan perkara yang mungkar dan mencegah melakukan perkara yang makruf. Dan mereka menggenggam tangannya, artinya kedekut. Mereka telah melupakan kepada Allah, maka Allah melupakan mereka juga. Sesungguhnya orang-orang munafik itulah orang-orang yang fasik. Sadaqallahul azim. Oke, saya konsentrate dulu pada keterbalikan itu. Terbaliknya sebuah fitrah, Ibu ya. Fitrah manusia kan suka yang baik. Tapi dia pula tak
Terbalik fitrah nih. Jadi Ibu, ini fitrah yang terbalik Ibu. Orang beriman dia melihat dosa itu adalah dosa. Terbalik dengan orang munafik, dia lihat dosa itu sebagai perkara yang biasa aja. Lama-lama mereka bukan sekedar menganggap dosa itu biasa, bahkan mempromosi dosa tadi. Menjadikan dosa itu sebagai apa? Lifestyle. Akhirnya lama-lama sudah menormalisasikan dosa itu. Nah, inilah puncak kemuncaknya penyakit hati. Ya. Jadi mereka bukan sekadar melakukan, tapi menyuruh orang. Mula-mula melakukan kan. Lepas itu karena hati telah mengeras, maka mereka suruh orang pun buat. Jadi artinya apa? Itu yang hari ini. Dosa sudah jadi apa? Lifestyle. Karena apa? Orang lain yang melakukan iman ada cahaya, Ibu. Mereka nak padamkan cahaya itu. Cahaya kebaikan orang lain sebenarnya sedang menutup kekurangan diri mereka. Akhirnya apa? Ibu, iman ini kan seperti cahaya kan? Oke, saya nak tanya Ibu, kalau cahaya-cahaya makin kuat, mata kita sampai tidak bisa melihat cahaya itu lagi, betul tak? Ada cahaya di depan Ibu, kalau cahaya itu kecil kita masih nampak kan? Cahaya itu makin terang, boleh tak kita lihat cahaya itu? Tak boleh. So, cahaya ini akan memadam kegelapan mereka. Akhirnya apa? Mereka berusaha memadamkan cahaya itu. Atau, ya, karena mereka sudah tidak mampu memadamkan cahaya yang makin terang, mereka akan memadamkan cahaya orang tadi. Semangat orang tadi. Alah, kamu nampak hodoh lah. Macam ni. Coba buka. Kamu nampak lebih cantik kalau pakaiannya ditukar. Contoh ini dari segi pakaian. Nah, itu kefasikan bermula secara pelan-pelan, Ibu. Sikit-sikit. Dia bukan terus mempromosikan kemunkaran. Dia sedikit. Bila disebutkan yakbiduna aydiyahum, kalau dilihat dari segi bahasa, mereka menggenggam tangan. Secara umumnya menggenggam tangan ini bakhil, ya, bakhil. Melambangkan ketertutupan hati mereka. Jiwa yang tidak suka memberi, tapi mengambil. Orang munafik ini kan mereka selalu mengambil kesempatan untuk menguntungkan diri mereka kan. Di mana ada lubang yang mereka boleh seronok, di situ dia masuk. So, hati mereka mestilah. Itu berpunca dari apa? Maradun. Fi qulubihim maradun. Dan punca yang kedua ialah Allah kata di sini nasullaha fanasiyahum. Nasullaha, mereka telah melupakan Tuhan. Artinya apa ini melupakan Tuhan? Tuhan pernah lupa tak? Tak, Tuhan tak melupakan mereka. Tapi mereka mencoba untuk melupakan Tuhan. Ini akar segala penyakit Ibu. Bila mereka melupakan Tuhan, nasullaha fanasiyahum. Nah, jadi apa? Ya, sudah tentu Allah membiarkan mereka. Allah melupa itu artinya bukan Allah itu lupa. Allah membiarkan mereka terombang-ambing. Tanpa hidayah lagi, tanpa taufik lagi, tanpa rahmat, tanpa pertolongan. Bayangkan, kalau mereka selamat, mereka suruh orang buat jahat, mereka selamat. Mereka kedekut, mereka makin kaya, selamat. Mereka menipu orang dalam pangkat, dalam pengaruh, mereka pun selamat. Terangkat mereka, terpilih mereka. Subhanallah. Dan itu Allah biarkan mereka. Itu maksudnya nasiyahum. On the spot. Fanasiyahum, bukan thumma nasiyahum. Fanasiyahum. Maknanya makin dia jahat, makin naik dia. Makin munkar, makin viral. Oh, cara dia nak viralkan dirinya, dia buat something munkar.
Kalau dia buat yang baik, orang tak tahu. Alah, banyak orang buat baik. Dia buat something yang wow, yang weird misalnya. Dan weird tu mengarah ke yang sia-sia, yang lagak. Lama-lama jadi dosa, Allah biarkan. Fanasiyahum. Ketika itu ibu-ibu, dia telah tercabut daripada rahmat Allah. Dia sudah tercabut dari bimbingan Allah. Maka ketika itulah yang menyebabkan dia rugi adalah sebab dia tak perasan. Itulah fasik. Kerusakan terbesar, dia sendiri sudah tidak merasakan. Ya, dia sudah terkeluar daripada rel fitrah tadi. Sama dengan istidraj tak Ustazah? Dia mengarah ke situ. Jadi makin downgrade. Istidraj itu sebenarnya dia makin turun ke bawah, turun sehingga asfala safilin. Dibiarkan oleh Tuhan, kan laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim, thumma, ada kata thumma, kemudian maksudnya thumma radadnahu asfala safilin, kemudian kami radadnahu, kembalikan dia kepada asfala safilin. Bila tidak menjaga fitrah, fitrah ini kan tinggi ibu-ibu, tinggi. Fitrah itu suci. Bila dia mengotori fitrah itu, kemudian kami jatuhkan, rendahkan sampai asfala safilin. Sama ada itu di dunia, kemudian membawanya kepada asfala safilin di akhirat. Subhanallah ya ibu-ibu. Jadi dia telah terkeluar daripada fitrahnya, yang padahal secara zahir masih berada di masyarakat Islam. Dia bersyahadat kan, orang munafik ini kan dia mempromosikan, declare dia muslim. Dia mempromosikan syahadahnya. Coba orang munafik itu kita kata, kamu munafik, marah tak dia? Marah. Tapi sebenarnya kemunafikannya bukan kita nampak, Allah yang nampak. So bila Allah kata ya'muruna bil ma'ruf tadi, ditukar kepada ya'muruna bil munkar, itu yang nampak tuh Allah. Kita tak nampak. Maybe kita jangankan nampak, perasan pun tidak. Bila Allah sebutkan, baru kita mulai nak trace. Ada ke tak ada ni? Ya ke iya, ya ke tidak. Tapi tidak boleh menuduh. Tapi kita disuruh ihdar, berhati-hati. Nah, bila Allah sebutkan ayat 67 ini ibu, jadi Allah sedang menunjukkan dua sisi kehidupan ya. Tadi Kak Mahiran dah sebut ayat 71 tadi itu. Coba kita habiskan dulu 67. Saya nak ambil 67 tadi. Mana tadi surah? Okey, 67 sudah. 68 ya. Al-munafiqun ba'dukum min ba'di ya'muruna bil Okey, humul fasikun. Okey, 68. At-Taubah. Wa'adallah. Allah janji. Janji ini bukan janji yang bagus. Wa'adallah al-munafiqin wal munafiqat wal kufar. Okey, wa'ada. Allah janjinya berupa ancaman. Wa'adallahu al-munafiqina wal munafiqat wal kufar. Apa tempatnya? Nar jahannam khalidina fiha. Hiya hasbuhum. Neraka orang-orang macam ni, hiya hasbuhum. Dia punya ganjaran ialah neraka dan itu cukuplah bagi mereka. Wala'anahumullah. Allah melaknat, mengutuk, menjauhkan mereka dari rahmat. Walahum adabum muqim. Apa arti adabum muqim dalam ibu-ibu punya translation ibu-ibu? Kemahiran apa? Dan bagi mereka azab yang kekal. Walahum azabun
muqim. Mukim ini maksudnya Kekal, eh, kekal. terus maksudnya ditegakkanlah azab itu untuk mereka. Azab itu tak surut. Dia terus saja. Hmm. Berbeda seperti kalladzina min qablikum, seperti orang-orang dulu daripada kalian, kanu adalah mereka asyaddu minkum quwwatan wa aktsara amwalan wa auladan. Dulu sebelum kamu ni ada orang-orang macam ni juga. Bahkan asyaddu minkum, lebih hebat lagi wahai Quraisy. Ada kaum-kaum sebelum kamu macam ni juga perangai-perangai mereka, dan mereka ni lebih hebat dari kamu. Kekuatannya, aksara amwala wa aulada, banyak harta, banyak itu dia punya anak pinak. Tapi mereka ini fastamta'u bi khalaqihim. Fastamta'tum bi khalaqikum. Apa arti dia tu? Ibu? Allah sebut itu fastamta'tum. Fastamta'. Mereka enjoy, menikmati. Okey, coba translate dalam bahasa Quran Kak Anyara. Fastamta'tum. Fastamta'tum, Fastamta'u bi khalqihim. yang mana? Fastamta'u ya? Baca translation 69. Baca 69. Translation. Oh, ada translation. Keadaan kamu, kaum munafik dan musyrikin, seperti orang-orang sebelum kamu. Mereka lebih kuat daripada kamu dan lebih banyak harta dan anak-anaknya. Bukan kamu ni orang baru. Dengan sifat munafikmu ini, bukan kamu ini orang baru. Dulu sebelum kamu, min qablikum, ada lagi orang-orang macam kamu. Bahkan lebih kuat. Asyaddu minkum kuwah. Lebih kuat. Dan ekonomi mereka, turunan mereka, akthar. Lebih? Teruskan. Translation. Maka mereka telah menikmati bahagiannya dan kamu telah menikmati bahagianmu. Dulu mereka punya adam, mereka telah menikmati, mereka punya kekuatan, harta, anak pinak semua. Dan sekarang fastamta'tum bi khalqikum. Kamu pun macam tu juga. Kama stamta'al ladzina min qablikum bi khalaqihim. Seperti mana? Translate. Sebagaimana orang-orang yang sebelum kamu menikmati bahagiannya dan kamu memperkatakan, yakni hal-hal yang salah sebagaimana mereka memperkatakannya. Mereka itu sia-sia amalannya di dunia dan di akhirat. Mereka itulah orang-orang yang rugi. Jadi macam kes munafik macam dulu, hari ini, dulu pun sudah ada orang yang buat juga. Bukan nanti di umat Nabi Muhammad saja. Atau kita orang umat akhir zaman ni baru nak start tengok orang munafik. Tak. Ada orang-orang yang lebih hebat dari kamu. Mereka sudah menikmati, mereka punya keseronokan, dah dapat dah habuan-habuan tu. Tapi tahu tak, semua amalan mereka habitat. Habitat. Please translate habitat apa? Ulaika habitat a'maluhum fid dunya Sia-sia. wal akhirah. Sia-sia. Amalannya di dunia. Banyak anak, banyak pengaruh, banyak harta, semua Allah kata habitat a'maluhum. Semuanya sia-sia. Wal akhirah. Dan mereka ulaika hum sebab gaya hidup yang seperti itu. Jadi kamu ini bukan orang baru. Dengan sifat munafik ini bukan baru. Lama dah. Dibandingkan dengan orang dulu, kamu ini tak ada apa-apanya. Sudahlah kecil, pendek umur, harta pas-pasan. Macam tu. Yang dulu itu lagi hebat. Pun,
Di dunia mereka rugi, di akhirat lagi rugi. So janganlah ikut perangai itu. Alam ya'tikum binaba'il ladina min qablihim. Belum datang atau tidak datang kepada kamu orang berita tentang naba'ul ladina min qablihim. Itu berita orang-orang dulu itu. Siapa dia? Kaum Nuh, Hmm. Wa'ad, Hmm. wa Thamud, kaum Ibrahim, ashabul Madyan, wal Mu'tafikat. Mana semua orang? Atathum rusuluhum bil bayyinat. Sudah datang pada mereka rasul-rasul dengan keterangan-keterangan yang nyata. Famakan Allahu liyadlimahum. Mana ada orang semua? Apa berita-berita orang-orang ini? Kita bacakan. Setiap kaum itu ditimpa, dibinasakan oleh Allah. Walakin kanu anfusahum yazlimun. Bukan Allah zalim, dorang yang zalim. Nah, jadi belajarlah dari ayat 68, 69, 70. Datang ayat 71, kesimpulan. Wal mu'minuna wal mu'minat. Oke, masuklah kamu dalam golongan ni. Sebab kamu ini khaira ummah. Tu'minuna billah kan? Masuklah kamu dalam golongan ni. Ba'duhum awliya ba'din. Satu sama lain. Tegakkanlah ya'muruna bil ma'ruf. Wa yanhauna 'anil munkar. Kembali lagi kita ke 110 surah Ali Imran. Jadi mission amar ma'ruf nahi munkar ni dipesong, diterbalikkan oleh orang-orang munafik. So kita kembalilah kepada gelaran khairah ummah yang menjadi pujian Allah kepada umat Nabi Muhammad tu. Yuqimuna salah wa yutuna zakah wa yut'una Allah wa Rasul. Taat Allah, taat Rasul. Maka kamu akan digolongkan sebagai mereka yang diberi rahmat. Ulaika sayarhamuhumullah. Nah, kita nak tadi laknat kan? Allah sebut mereka itu laknat kan? Adapun orang mukmin sayarhamuhumullah. Innallaha azizun hakim. Kalau tadi, ayat 68, Kak Mahiran, baca ayat Ya, 68. baca Starting ayat. ayat 8. Baca translation ke ayat? No, ayat. Ayat, okey. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-munafiqina wal 68. wa'adallahu al-munafiqina wal munafiqati wal kuffar Stop. Okey. Baca translation. Wa'adallah. Allah menjanjikan, yakni mengancam. Okey. Sekarang turun ke ayat 72. Ya. 72 ya. Baca ayat dan terjemahan. 72. Wa'adallahul mu'minina wal mu'minati jannatin. Stop. Saya nak ibu-ibu highlight dua perkataan yang sama tapi orang berbeda. Tengok balik 68 wa'adallah. Tengok 72 wa'adallah. Nampak? Ya. 68 wa'adallahul munafiqina wal munafiqat wal kufar nar jahannam. Bandingkan dengan 72. Wa'adallahul mu'minina wal mu'minati jannat. Kan beda tuh. Ya, orang yang berbeda, perlakuannya berbeda, maka rahmat Allah pun berbeda untuk mereka. Khususnya rahmat di akhirat. Dua-dua ada tempat. Tapi tempat yang sana tuh nar jahannam khalidina fiha.
Di ayat 72 ada tempat juga namanya jannatin tajri min tahtiyal anhar khalidina fiha. Kan sama-sama khalidina fiha. Oke. Jadi Allah sebutkan dua tempat yang berbeda di akhirat. Kekalnya sama, janjinya sama, perlakuannya berbeda. Pemberinya sama. Pemberinya sama kan? Allah juga yang janji. Tapi karena menterbalikkan misi umat yang baik menjadi umat yang tak baik. Oke, Ibu, highlight ayat ini. Supaya selepas belajar ini, kita hanya ada satu pilihan bagus je. Saya ulang balik. Kita hanya ada dua pilihan. Satu bagus, satu tak bagus. Takkan nak pilih yang tak bagus? Nah, itulah ibrah daripada dua janji Allah ini. Terhadap dua situasi manusia. Oke. Berangkat dari 67 sampai 72. Jadi 110 Ali Imran digandengkan dengan atau dibandingkan dengan At-Taubah 67 sampai 72, kesimpulannya janganlah menterbalikkan fitrah itu. Sebab hanya ada dua tempat. Satu tempat yang mendapat rahmat, satu tempat yang mendapat laknat. Takkanlah kita nak pilih yang nomor dua itu. Ya kan? Selesai kajian untuk apa? Sifat orang munafik yang menterbalikkan fitrah. Dan ditutup dengan ayat 73. Kalau begitu apa nak buat Ustazah? Ya ayuhan nabiyyu jahidil kuffar wal munafikin. Tugas kamu ialah perangilah. Jahidil kuffar. Sekarang saya nak buat apa Ustazah? Selepas saya tahu misi khaira ummah dan agenda orang munafik menterbalikkan fitrah, apa saya nak buat sekarang Ustazah? Jom. Tugas kita selepas kelas ialah jahidil kuffara wal munafiqin. Berangilah. Saya tak tahu terjemahan ibu-ibu apa jahidil kuffar itu Kak Mahiran punya apa? Fariza, jahidil kuffar itu apa? Berjihadlah. Saya kena ambil kesimpulan jahidil kuffar. Jangan duduk diam-diam. Jangan hanya tahu. Doing something. After this, what? Apa kita nak buat? Kita mesti take action. Take an action. Apa take an action? Jahidil kuffar. Buatlah something. Bukan angkat senjata bunuh orang kafir. Bukan. Dia tak bilang uktulu kan. Dia tak bilang uktulu perangi dengan membunuhnya kan. Jahidil kuffar. Ayo mujahadah sungguh-sungguh lah. Apa kita nak buat? Salah satunya tadi cikgu tu punya soalan. Saya bagi soalan, saya bagi jawaban A, B, C. A, B, C tadi. Kita nak menuju kepada grup A tadi. Berdoa, berusaha. Atau berusaha, berdoa. Jangan jadi golongan B saja. Atau golongan C saja. Jahidil kuffar wal munafikin. Yang kedua, perintah yang kedua. Waghluz alaihim. Apa arti waghluz alaihim Kak Mahiran translationnya Fariza? Dan bersikap keraslah kamu ke atas mereka. Bersikap keras ni. Tegas. Waghluz alaihim ini. Kuatkan prinsip kita. Ya. Kuatkan prinsip kita. Waghluz alaihim.
Apa arti wagluz alaihim? Hmm, Tegakkan prinsip kita. iya. Jahidul kufar, lawan mereka. Jadi kalau mereka lawan kita dengan teknologi, kita pun teknologi. Kalau mereka lawan kita dengan ilmu, kita pun ada ilmu. Begitu. Kalau dilawan kita dengan hackers, kita pun ada hackers. Ya kan? Jadi janganlah lemah sangat. Dia lawan dengan senjata, kita lawan senjata. Kalau dia lawan kita dengan lisan, kita dengan lisan. Jangan dia dengan lisan, kita dengan apa? Senjata, tak boleh. Salah. Wagluz alaihim. Ayat berapa itu Kak Mairan tadi? Ayat berapa? 73 kan? Kesimpulan tuh. 73, 33. 73. Wagluz alaihim. Jangan bagi chance. Dia lempar batu, kita lempar batu. Jadi kenapa Allah panggil ya ayuhan nabi, ibu bukan ya ayuhal ladina amanu? Ibu nak bagi tahu bahwa kalau kita berbuat jahidil kufar dan wagluz itu bukan karena emosi. Karena Nabi bagi contoh. Nabi itu bukan orang yang bertindak dengan emosi, tapi dengan wahyu. Itu sebabnya Allah panggil ya ayuhan nabiyu. Sebab Nabi itu bergerak berdasarkan wahyu, bukan emosi. Kemudian Allah gunakan kata jihad di situ. Jihad itu all out. All out. Saya hanya boleh dengan harta. Oke, all out your harta. Saya boleh dengan tenaga. All out your tenaga. Saya boleh dengan strategi ilmu. Boleh. Siapa saja. Bukan semata-mata angkat senjata. Siapa yang angkat senjata tak ada ilmu itu emosi. Berjuang dengan emosi. Berjuanglah dengan hujah. Macam tadi tu cikgu cakap anak-anak ini ustazah dia cakap apa mau berdoa orang Cina pun tak doa. Ibu-ibu nak rotan dia orang. Tak boleh lah. Mana boleh rotan dia? Wagluz itu bukan ambil rotan, hantam mereka. Atau skors mereka dari sekolah. Tak bisa. Mereka menggunakan rasional. Kita gunakan rasional kita juga. Kenapa ibu-ibu? Orang kafir itu disebutkan bersama-sama dengan orang munafik. Ya sama. Sebab orang kafir dia menantang daripada luar, nampak. Orang munafik dia menantang dari dalam. Dua-dua adalah musuh. Ya. Ya ibu, subhanallah. Bongkar tipu daya mereka ibu. Jadi bila Allah sebut wagluz alaihim artinya ketegasan pada prinsip. Ya. Kita tengok macam mana ya Rasulullah SAW itu. Untuk hukum hakam baginda tiada kompromi. Jangan karena kasih sayang terkorban prinsip. Jadi itu disuruh kita untuk tengok apa yang mereka lancarkan. Kita bukan orang yang berada pada ofensif ya, kita defensif. Jadi bila agamamu dihina, kau tak boleh duduk diam-diam. Kata Buya, jika agamamu dihina dan kau rileks santai, pakaikan dia kain kafan. Itu kata Buya Hamka ibu. Pernah dengar tu kan? Jika agamamu dihina dan kamu santai duduk diam-diam, pakaikan saja kain kafan. Maknanya kamu sama dia orang yang sudah mati, tidak berdaya. Jadi itu rahasia wagluz alaihim. Sekian ibu-ibu pengajian hari ini. Mohon maaf zahir batin. Sebenarnya jihad terbesar itu adalah melihat tanda-tanda itu dalam diri kita ada atau tidak. Ya. Dan akhirnya Allah tutuplah ayat itu dengan satu peringatan. Wagluz alaihim. Ingat saja. Wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir.
Yakhlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatul kufra wa kufra ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqumu illa an aghnahumullah wa rasul min fadlihi fa iyatubu yaku, jika mereka bertobat khairal lahum. So artinya ada chance tak orang kafir, orang munafik bertobat? Kalau tidak takkan Allah nak sebut. Fa iyatubu yaku. Ayat 74 itu. Bagi chance mereka. So jangan wagelus tu jangan terus. Contohnya mereka menghina kita dengan lisan. Kita menghujah mereka dengan lisan. Bukan kita mengambil senjata pembunuh dia. Tak boleh macam tu. Wagelus tu jangan diartikan dengan berkeras kemudian membunuh mereka. Tak boleh. Kita ada fiqhu dakwah. Langkah demi langkah yang boleh ditempuh. Islam tu bukan ofensif ya. Tapi ketika diserang dia tak boleh lari, tapi dia harus lawan. Fa'iyatubu yaku, jika mereka bertobat, khairal lahum. Ada tak ayat 74? Wa iyatawallau yu'adzibuhumullahu adaban alima fid dunya wal akhirah. Wa ma lahum fil ardi mi wali wala nasir. Oke, Ibu. Sekian pengajian hari ini. Tugas kita sangat banyak mempertahankan keimanan dan keislaman, terutama anak-anak muda kita yang tak tahulah hari ini macam mana akidah mereka ya. Jadi kalau banyak cakap dari mulut sendiri, tak melihat ayat, itu yang sampai kita tak boleh nak jawab. Padahal ayat itu sudah banyak yang menyiapkan jawaban-jawabannya. Ya, cuma karena kita tidak menyelongkar ayat-ayat ini, sehingga kita rasa kita punya masalah tak ada solution. Sebenarnya semua sudah ada. Dan marilah sama-sama buatlah kelas anak-anak muda, anak-anak remaja, ibu-ibu. Dengan mak-maknya jam belajar. Dalam mak-mak belajar, mak-mak nak sampaikan pun takut. Sebab apa? Hujah anak-anak hari ini, wow Allah, lebih pandai dari mak bapak. Ya memanglah. Al-Quran itu diturunkan oleh Allah untuk masa depan. Masa depan di dunia dan di akhirat. Hari ini kita punya generasi belum lahir lagi. Quran Allah sudah siapkan. Macam Al-Quran ini Allah turunkan pada Nabi Muhammad kan. Adakah Al-Quran ini dah expire karena umat hari ini, umat teknologi? Tidak. Justru dia telah menyiapkan, dia telah mengabarkan masalah dan solusinya. Oke? Sebelum umat itu lahir, Quran sudah tunggu dia. Makanya dalam surah Ar-Rahman, Ar-Rahman 'allamal Quran khalaqal insan. Maha pemurahnya Allah, dia telah mengajar Quran dan dia menciptakan manusia. So Allah sebut Quran dulu, baru manusia. Sebab Al-Quran sudah siap untuk dipakai sebagai acuan. Jadi tidak adalah Quran itu out of date. Jadi manusia belum lahir, Quran punya aturan sudah siap. Betul tak, Kanja? Apa kabar, Kanja? Jadi tidak ada kata apa solusi dia. Saya selalu kembali kepada Ar-Rahman 'allamal Quran khalaqal insan. Maha pemurahnya Allah. Ibu-ibu, ibu bapak, parent, tak usah gelisah, cikgu. Apa jawabannya Ustazah? Ar-Rahman 'allamal Quran. Maha pemurah Allah telah menyiapkan, telah memberitahu masalah dan jawaban pada masalah. Makanya dia mengajarkan 'allamal Quran, dia ajar Al-Quran, baru dia cipta manusia. Khalaqal insan. Jadi manusia itu belum lahir sudah disambut oleh Quran. Apa masalah kita? Cuma kita tidak bersahabat baik dengan Quran. Kita belum sampai pada tingkat sahabat dengan Quran. Baru tingkat pembaca. Ibarat ada library, kita belum member. Baru visitor. Tidak? Pernah pergi library? Pernah. You member? Tak. I just passing by. Gitu kan?
Ada tak Kak Airan? Kita belum sahabat Quran. Kita baru membaca saja. Belum tingkat sahabat. Ibarat library belum member. Saya dah member tapi belum baca buku-buku dalam library. Iya. Ternyata Quran itu boleh datang, Iqra'ul Quran fa'innahu ya'ti. Dia akan datang yaumul qiyamah li ashabi. Dia akan datang pada orang yang bersahabat. Kita baru member. Itu pun belum pinjam. Jangankan baca, baru pinjam. Dah pinjam buku dah. Belum baca lagi. Ya Allah, subhanallahilazim. Sekian Ibu, mohon maaf zahir batin. Ketemu nanti insyaAllah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Hadanallah iyaya wa iyakum ajma'in. Wal akhirina al-insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Wa tawasbilan sabar. Allahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta ya Rabbi. Nastaghfiruka ya Allah. Nastaghfiruka ya Allah. Wa natubu ilaih. Allahumma arhamna bil Qur'an. Waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjata ya rabbal alamin sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam alhamdulillah rabbil alamin. Aliza, ibu-ibu jelutong semua ibu-ibu yang hadir, terima kasih memberikan peluang kepada ustazah untuk menyampaikan kelas-kelas tadabbur ini. Ketahuilah kalau saya tidak mengajar tadabbur ini pun saya macam antum juga. Saya hanya baca ayat itu, Assalamualaikum. Tapi karena bertadabbur inilah saya kena buat kajian, saya kena buat perbandingan. Kalau Liza tidak buka kelas ini, ibu-ibu tidak hadir, ya Allah, ustazah pun sama dengan ibu-ibu. Ustazah baca je, palingan ustazah tengok tadabbur tafsir sudah. Tapi bila ustazah menyampaikan, ya Allah, saya tak tahulah daripada mana ilham tu Allah berikan melalui buah pikiran ibu-ibu, the reaction after you understand the ayat. Subhanallah, banyak benda yang Allah nak ajar, ilham-ilham yang Allah sampaikan. Kadang-kadang ilham itu saya tidak dapat ketika seseorang, tapi ketika berdiskusi. Jadi bentuklah grup-grup diskusi ibu-ibu ya. Ya, jadi bila berdiskusi ini sebelum masuk kelas mungkin kita ada 2 idea. Tapi bila selesai mengajar tu ibu-ibu atau tengah mengajar tu Allah bahagi ilham-ilham tu luar biasa. Terima kasih. Semoga Allah kekalkan kita bersama majlis-majlis ini hingga Allah menjemput kita. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran ibu-ibu ya. Jazakumullah khair. Terima kasih Ustazah. Terima kasih Ustazah. Terima kasih, Ustazah. Terima kasih Ustazah. Terima kasih.